Apaan nih? Aku baca dulu ah. Wah, surat ini mah. Assalamualaikum, anakku Giding Kumar Panu. Baba harap lu sehat-sehat aja ya nak. Maafin Baba ninggalin lu dari masih orok. Baba sengaja nulis surat ini karena Baba tahu umur Baba nggak lama lagi karena penyakit Baba, jerawat batu. Kalau lu baca surat ini jangan nangis ya nak. Dikata jangan nangis. Baba cuma pengen ngasih tahu itu tanah yang dekat pohon bacang punya Baba. Baba warisin ke lu karena lu anak semata wayang. Aduh, gue gak kuat bacanya dah ah. Lantaran jerawat batu doang sampai mati. Gila, sedih bener dengernya gue itu. Tapi lumayan dapet warisan nih ke pohon bacang. Ah, bolong mah kali. Aduh, bolong aku lu ah. Kebun gue. Kalau gede gue jual lah kebun gue nih. Atuh-atuhnya makin nyangkut lagi. Gak bisa lagi nih, suwe gua dah. Wah, ini dia nih, pohon bacang atu-atunya nih. Kita tanah gua nih. Siapa lo main di kebun gua lo? Wah, gua samperin ah. Siapa lagi? Woi, ngapain lu? Layangan nih, mah tinggal atu-atunya nyangkut. Main layangan di kebun gua lu. Kebun lu? Kebun gua ini mau gua jual. Galak banget Baru lu. pergi aja di sini ah. Tuh, pelit lu. Ah. Lupain kebun lu kagak laku. Orang miskin nyumpain doang misalnya lu. Mampus lu, gua pungul dari lu. Masih lah susah lagi. Ah, habis sakit kebeler gua. Mampus lu, Jul. Gua gatel banget lagi. Tolongin, Ge. Aduh, duh. Iya, pala lu kutu air mulu ini. Lu rendam mulu kali pala lu ya, Tong? Iya, gatel banget. Najis. Se. Lagi mesra-mesraan lu berdua aja. Elah, gaya banget lu. Ah. Aduh, duh. Lu dari mana, Jul? Kesel banget gua sama jeding. Kenapa Iya, emang? muka lu asem banget. Gua rujak boleh? Lu main layangan digangguin gue. Di mana? No, di kebun. Sotoy kata kebun dia. Kebun dia. Iya, emang kebun baba moyangnya? Mau dijual katanya tuh kebun sama dia. Iya. Yang bener lu. Iya, Yang benar. benar. Gua cabut dah. Lu mau kemana emang? Gangguin lu berdua lagi bermesraan. Iya. Berarti dia jadi orang kaya dong kalau laku nih kebunnya dijual. Iya. Kita ke rumahnya kerja aja. yuk. Kita kerja. Yuk. Yuk. Iya deh, pada begini-begini doang ngopi. Makanya kita. Aduh, hebat lagi kebelernya ini gua. Gua ke rumah Jiung ah, pinjam duit nih buat beli pakaian. Anjir, hero gua berubah jadi Giant. Kayaknya sih nggak ada yang ketawa dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Ding. Duduk, duduk. Masuk, masuk, Ding. Duduk. Ada perlu apa nih? Biasa nih, gua mah kalau datang kemari Pinjem duit. Jadi gini nih, gue ceritain dulu ya. Gue dapet warisan, Ung, dari babo gua. Serius lu? Serius. Jadi, selamat, selamat, Ding. Iya, makasih, Ung. 5 hektar kan lumayan. Buset, gede banget itu mah. Iya, mau gue jual. Ah, serius lu? Iya, cuman maksud gua minjem duit dulu nih. Pinjem duit lagi, bye dah. Masa calon orang kaya bajunya begini kan malu gua. Iya. Iya sih, lu ganti gak? Gua ganti dah 2 kali lipat dah. Serius? Gua minjem 5 juta aja. Gak kurang tuh segitu. Kalau nambahin. Ya udah 5 juta aja ya. Iya. Gua takut gak diganti lu mah. Ganti, tenang. Lu ambil dulu. Dulu diem-diem di mari. Di sana kita. Mana sih lama banget ngambil duit ini. Nah, iya nih. Mel lu. Nih. Udah ganti lu ya. Ini 5 juta nih. Iya, cek aja dulu. Ntar gua ganti. Sama ini nih, lu kan orang kaya nih. Pastilah. Kali ada saudara lu kali jual-jual tanah, jual dong tanah gua. Gua caloin maksud lu. Iya, lu caloin dah. Ada kebetulan ntar sore nih saudara gua mau kemari, mau ada arisan keluarga. Oh, mau kemari? Iya, cuma ntar sekalian gua tanyain dah. Oke dah. Iya. Ntar kalau dia kemari, kabarin gua aja. Ntar gua Iya, kemari. Kalau dia mau. Iya. Ya udah, ntar gua kabarin lu lagi. Oke dah. Lu masih megang HP kan? Masih no. Ya udah Ya. ya. Oke. Oke. Ya, Ding. Kagak ada makasihnya lu jadi orang. Lumayan keterima ya kita ya. Iya, kali Ada kali ini dia? Ada. Lumayan nih gua nih. Kalau kebun gua kejual nih, gua rombak nih rumah nih. Atap gua ganti. Baju gua ganti di Armayana biar ada model. Pintu gua rubah jadi pintu 1000 biar gua masih kayak rada keder. Assalamualaikum. Kom, Salam. lagi bahagia banget nih. Iya. Lu pada Gua ngapain? berarti datangnya pas nih. Pada ngapain? Pada ngapain? Mau minta kerjaan. Gua. Minta kerjaan. Iya. Lu giliran gua ada kaya begini, kerjaan apaan lu? Tenang ada. Apaan aja? Apaan aja? Oh, ajudan, mau ajudan? Oh, boleh. Ajudan siapa? Ajudan gua. Sip. Mau? Mau. Iya. Mau. Gaji dong. Gampang lu tunggu sini. Siap. Gua ganti pakaian. Siap. Iya, ada aja kita. Itu ngapa sih jenggot lu? Mikirin dong. Bisa kerja lagi. Pakai karet. Kagak bisa karetnya juga. Bisa. Ini bos kita lama banget ini. Ding. Wih. Juragan tanah ini mah. Tinggal namanya. tongkat tuh gitu sama kerupuk. Iya. Kan main. Siap, Bos. Kerjaan kita gimana, Bos? Siap. Siap. Gaji lu Iya. Lah kok dipisahin dah? sama harganya. Lu kan nggak ada harga dirinya lu. Iya. Sombong banget baru jadi bos. Sekarang lu ikut gua. Oke, Bos. Siap, Bos. Mana kita? Ini mah buat bau-baunya buat tahu nih mau kemana nih. Kita ke rumah Pika. Oh, gua udah kaya masih dia nggak mau ya nggak? Iya. Gua doain dah biar dia ogah. Baru minta digotong lu mah. Bos langsung apaan sih lu? Oke nggak? Tolong getokin itu dia. Oke, Bos. Aduh. Ya Allah, bos gua maaf ya bos. Tinggal bencong. Tolong getokin itu ya. Dik, Neng, nggak ada nih bos kayaknya nih. Nggak ada. Dik, Neng, Kalau kagak begini aja nih. Amplop tadi saya kasih mana? ada nih. ada. Kasih taruh situ biar buat biaya Neng Pika kuliah itu. Punya lu tong. Iya. Namanya tulis dulu. Nama tulis nggak? Tulis tulis. Ganti nih. Ya. Dua kali lipat. 2 kali lipat, mantap, tenang. Ayo, udah. Udah. Udah, yuk yuk. Mari kita dulu. Gendong lagi nggak? Gendong gua, gendong. Mampus kan rumah orang Kok jadi kotor kan? Ya Allah, berani banget sih lu, Ding. Beruntung banget lu, Bram. Dapat arisan gede bener. Alhamdulillah, juga namanya rezeki. Gua kagak dapet anjir, udah berapa kali kocokan. Terakhir kali lo. Ya, bisa jadi sih. Lu ngomong-ngomong masih jual beli tanah, Bram? Masih? Emang ada yang jual? Ada temen gua, belum lama tadi kesini, nawarin. Oh gitu. Gua telepon dulu orangnya ya. Boleh. Serius nih mau lihat. Ya, boleh. Ini bos. Enak kali jadi orang kaya ya. Bukan main. Kita kalau udah kaya, beliin gua motor ya, Ding. Motor. Iya, Cewek punya cewek. punya dong. Cewek lu gua bayarin. Aduh, lu sama bos gak sopan lu. Ya maaf, bos. Lu mau apa, Dam? Gue mau baju Bali setel. Baju Bali. Balinya gua bayar. Iya. Tolong, Bu. Tolong. Dari Jiung. Cium. Iya, taruh, sabar. Halo. Halo, Ding. Ya, Ong. Kabar baik nih buat lu. Kabar baik gimana, Ong? Iya, ini saudara gua mau beli tanah lu, Ding. Oh, mau dia. Iya, cuman lu temuin dulu nih orangnya. Sekarang Iya, lagi di rumah baju gua. Bali. Oke, siap, mantap. Gua ke rumah lu nih. Utang komisi jangan lupa ya. Jangankan utang komisi, harga diri lu gua bayarin. Belagu bener lu. Bukan kan orang kaya. Ya udah gua tungguin ya. Oke, siap, gua meluncur. Oke. Ke rumah Jiung nih, bos. Berangkat. Topi gua mana? Iya. No, dipakai, Ini sama dipakai. gua. Gua potong dulu. Potong gua. Kayak mayat lu. Ngomong temen lu yang jual tanah itu orang kaya? Orang susah sih. Cuman dia baru dapat warisan dari babanya. Oh gitu. Iya. Yang penting lihat dulu dah. Ya, kita juga datang sini orangnya. Salam tuh kan baru diomongin. Orangnya nih. Ini dia nih, buset, dandanannya udah kayak mantap. Bang. Udah bersih? Udah. Sip, mantap. Bang Jiding. Bram. Mas Bram. Ya. Mantap. Duduk. Ini jadi saudara Laung. Iya, Ding. Dia yang mau beli. Jual beli tanah dia. Bapak punya duit buat beli tanah saya? Emang berapa luasnya? Itu luasnya sekitar 5 hektar, Pak. Gede juga ya. Gede Pak, kayak stadion. Bisa dicek dulu tuh. Mau ngeliat? Boleh. Sekarang apa kapan? Sekarang dong. Sekarang. Ya. Sekarang Yogi, lah. Adam, Siap. Kawal ya. Siap. Oke. Mari Mas Bram. Siap. Ayo, Pak. Dapat komisi tuh. Dapat motor gua. Mantap. Gua kenal nih tanah. Perasaan gak enak ya. Ini Pak Bram nih tanahnya Pak Bram. Luas juga ya. Kita ke dalam Pak Bram. Boleh. Ini kan Pak Bram, gede kan? Gede juga ya. Gila, 5 hektar coba itu. Masih tertarik? Boleh. Tapi surat-suratnya ada. Ada, tenang itu mah bisa diatur. Gimana? Masih minat? Boleh juga sih. Iya. Ini tanah lu, Ding. Nah, tanah gua ini ngapain kau kemari? Ini mah tanah bokap gua, Ding. Wah, lu kalau ngomong sekata-kata lu. Lu ada surat-suratnya? Buset, nggak cepat lu. Ada nih. Lihat apa? Lah, ini mah surat wasiat dari bapak lu. Lah emang juga itu suratnya. Baba warisin ke lu karena lu anak semata wayang. Itu tanah seember buat ngubur hari-hari lu karena baba nggak sempet nguburinnya. Lah buset, ini mah tanah seember doang, Ding, buat ngubur hari-hari lu. Ah, coba gua lihat. Lah. Iya, gua baca sepongnya doang soalnya. Lagi lu tanah orang pengen lu jual-jual aja lagi. Gak jelas nih, tanah seember lu mau jual, mending buat ngubur tai kucing. Ah, mending gua kagak kerja gua udah ngundurin Balikin duit gua sini. Belum ada udah ambil sama ada Mam Yogi. Ah, lu topi nih. Lah, Jaket-jaket. nggak, jangan. Lu mau tega buat Ung. Ganti lu pokoknya. Ah, elah Ung. Eh. Aduh, ya elah Baba. Mana sih, Mbak? Embernya, Mbak. Coba, Mbak. Ya, ini dia nih. Ya, Mbak. Tega amat sih, Mbak, sama anak, Mbak. Ninggalin warisan tanah si ember. Warisan gua kecil sawan mulu, hari-hari belum dipendem. Ya, ya, Pak. Nah, buat lu nih yang suka jual-jual tanah, surat kagak jelas, main lu jual tuh tanah. Kasih warisan biar benar ke anak cucu. Gimana sih lo? Sombong banget lo, orang kaya lo. Udah, jangan lupa subrek, subrek, sabar geledek, ya nggak? Nih, jempol kanan lu klik tuh, sama komen, share ke teman-teman, oke? Mantap!